Taşını yat ellerden ketirtmem iç, Cetişir öz curtından çıqqan kirpiç. Bek yüksek bolmasa da kök töbesi, Tömeli bolsun aydınlıq er köşesi. Penceresi keniş bolsun, kirsin ışıq, Çarlığayır qapısı bolsun açıq. Kesmesin qıbla celin iç bir üyniñ, Bolmasın qaraltısı felân biyniñ. Bir saray quracaqman, han bolmasın içinde, Qul, ırğat, açlıq, horluq, qan bolmasın içinde. Caim alt-üst etip catqan çerin, O eski zor cigitler kemiklerin. Bularman balçıqnı yoğurayım, Er qabirge kemik dep bağırayım. Подобного рода приемами мы пытаемся познакомить нашу молодежь, показать, что у нас есть хорошая литература, да, что нам надо читать свою литературу, что она мелодична, что ее можно также использовать в качестве э, слов для песен. Yurt degen sözüñnen yürek tolmasa, Ah, nasıl yürermen ğurbet yaqlarda, Tanışsız, bilişsiz yat soqaqlarda. Çoq güzel bir aqşam keçirildi, çoq beğendim, çoq memnun qaldım. Düşünüyorum ki, böyle edebiy aqşamlar da çoqça olsun. Bizim milletimizde böyle bilim insanları da iyi tanımaq içün, yaşlarğa öğrenmek içün er daim faydalı oluyor. Bize bir ruh bere, bize küç bere, ufuq bere. Oquymız, tanıymız bu Bekir Çobanzadelerni, Noman Çelebicihanlarnı, İsmail Gaspralılarnı. Er vaqıt yañı şeyler ögrenemiz. Amma eñ çoğu bu şiirleri bir kitapta oqumaq bar. Amma böyle bizim gençlerimizniñ, yaşlarımıznıñ ağzından, yüreginden böyle tatlı-tatlı eşitmek, bu bam-başqa bir zevq.